Siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang Yesu. Sipatu sielle'ki' ma'kurre sumanga' langngan Puang Matua, belanna kamamaseanNa sia pa'tunduanNa, anta urunganni sitammu sule lan te melambi' totemo, ullendu'i Renungan Harian Toraya, allo Senin, tanggala' 4 bulan 11, taun 2024. La tabasa sia la tanannung tu kadanNa Puang, maikomi tapalaku pa'tunduan, ta massambayang. Puang Matua, Ambe' mamase lan kadatuan suruga, kurre sumanga' pole paya raya kirangkaran mati' olo mala'bi'Mi lan te melambi' totemo, belanna sundun sia payan tu pa'kaboro'Mi lako kami sola nasang, angkiurungan sitammu sule lan te melambi' totemo, o Puang, ullendu'i Renungan Harian Toraya. Na lan attu totemo, o Puang, la kibasa sangtaan kada lan mai Sura' Madatummi. O Puang Penaa Masallo', arrangikan, dennopa na te kadamMi la ma'din mangngala inan lan mata pa'inaangki simisa'-misa', kipogau'i lan katuoangki. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, ma'kada-kadamoKomi lako kami, belanna sakka'mo kalan la urrangi tu kadamMi. Lan sanganNa Puangki Puang Yesu kimassambayang. Amin. KadanNa Puang Matua tu la tabasa lan te melambi' totemo, iamotu mangka dipasakka' lan mai Roma pasala' 13 aya' 8 sae lako ma'pess-10. Nakua tu kapalana pa'basanta, kasialamasean ussundunni tuntunan Sukaran Aluk. Da mikaindanan len barang apa lako misa' duka tau, sangadinna sialamasekomi, belanna minda-minda unnalamase tau, iamoto ussundunni tuntunan Sukaran Aluk. Tu belanna kada iate, da mupasandak salu lako rampanan kapa', da mupapatean, da muboko, da mumailu, na iatu senga'na kada Sukaran Aluk, naala nasangmo lan te kada iate kumua, la mupakaboro' tu padammu tolino susi batang kalemu. Iatu pa'kaboro' tae' napabu'tuan kakadakean padanta tolino, iamoto iatu pa'kaboro' iamo dipolalan ussundunni tuntunan Sukaran Aluk. Maupa'ki' sia rongko'ki' tu tontong urrangi kadanNa Puang, tapogau'i lan lu allo katuoanta. Kombongan masallo'na Puang tu dipakaboro' lan Yesu Kristus, lan mai te pa'basanta Roma pasala' 13, aya' 8 sae lako aya' ma'pess-10. Dipongo' lan misa' kada iamotu nakua, kamasorokan penaa sialamase. Ianna dibata ma'bahasa Indonesia nakua, kasih mengasihi dalam ketulusan. Kombongan masallo'na Puang. Buda-budaki' te mai ma'rupa tau, tu denmo taolai tu disanga kaindanan. Ia dukamo tandana to kumua inang paralluiki' to senga' lan katuoanta. Ma'din den tatiro ba'tu tarangi tu kareba, to sisala ba'tu sikara-kara, belanna kaindanan. Lan pa'basanta dipakilalaki' kumua, da anta kaindanan barang apa lako padanta ma'rupa tau, sangadinna tontongki' sialamase. Iake susito, kasalanki'raka ke napaindanniki' tau? Iate sura' umpatu kombongan dio Roma, umpakilala to ma'patongan, anna tontong sialamase padanna ma'rupa tau lan katuoanna. Sialamase padanta ma'rupa tau battuananna kumua, minda-minda bangmo lako dipapatui kamamasean. Ada'tamo kita to Sarani to kumua, la tontongki' sialamase lako mintu' ma'rupa tau. Sia angga' panampana Puang Matua, Belanna iatu To Tumampata puramo nakamaseiki' pa'kaboro' sundun, iatu kamamasean tongan, tang unnanga' la dikamase sule, sangadinna sibaa kamasorokan penaa lan katuoanta. Dadi iate kada iate, da' mekaindanan len barang apa lako misa' duka tau battuananna kumua, tang la susi kita to ma'pangindan tu urrannuan la sule te mai barang apanta. Sangadinna ianta siala mase masorokki' tu ungkaboro'i padanta ma'rupa tau. Kamasorokan penaa iamo pellesianna kasialamasean. Buda tau mangaku kumua tontong unnala mase padanna ma'rupa tau, apa tontong napaundii pesinga'. Napourungi bu'tu kasisalan kapua. Iake inang masorok tu penaanta siala mase, manassa inang tae'mo nala den kasisingaran sae lako rapa'ki', sia marampa' lan katuoan, ma'dandan sisola padanta ma'rupa tau, iamo bannangna to nadikua kamamasean ba'tu pa'kaboro' iamo dipolalan ussundunni tuntunan Sukaran Aluk. Manassa melo sia nakamali'ki' padanta tolino, ondongpi Puang Matua, ke unturu'ki' sia siala maseki' padanta torro tolino, nadipopenggaronto' tu pa'kaboro'ta lan Yesu Kristus. Amin. Ta massambayang. Puang Matua, Ambe' to Kapenombangki lan kadatuan suruga, kurre sumanga' pole paraya, o Puang, inde te kadammi mangka mukirangi, tu la tontong unnada'ikanni tu la sisiala mase lan lu mintu' sulapa' katuoangki. Dennopa, o Puang, angki tontong siala mase, sia tontong siangkaran, tontong sirannuan lan mintu' allo katuoangki. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, lan te melambi' totemo, o Puang, pantan-pantan la malekan ungkarangi tu pengkarangan puramo misorong lako kami pantankan simisa'-misa'. Marannukan kumua, o Puang, la mibenkanni kamatotoran kabattaran, kima'din pantan-pantan ungkarangi situru' kaparannuan. Dennopa anna ullendu'i tu pengkarangan misorong lako kami, la tontongkan napabu'tuan tu bua-bua malapu'na. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, kipassambayangan, o Puang, te mai anak-anakki lan te kombongan inde Jemaat Betlehem. Iatu lanna kaloboranna la tontong mipassakke. Iatu lanna lu marassanna untuntun kamanarangan jio lu passikolan, la miben kakinaan kamatutturan melada', la mipassakke tu kapeladaanna, dennopa napissan attu naappa' tu nanga'na penaanna. Anak-anakki, o Puang, tu marassan undaka' pengkarangan, sitinaya tu kapaissanan puramo misorong lako kalena ullendu'i passikolan, o Puang, Ambe' mamase lan kadatuan suruga, bungkaranni lalan, dennopa nasitammu pengkarangan sitinaya tu kamalatian tu naampui. O Ambe' mamase lan kadatuan suruga, kipassambayangan, o Puang, tu taummi lan lu kamalamman batang kale belanna saki, kirannuan kumua la mipamaleke. Taummi lan te kombongan, Puang, tu lanmo kamatuan, marannukan, o Puang, kumua la mipassakke lan lu kamatuanna, dennopa natontong ma'rannuanan mati olo mala'bi'mi. Buda duka te anak-anakki lan te kombongan, o Puang, tu marassan undaka' pasangan hidup, la mibungkaran lalan, dennopa anna sitammu tu dodo sangkalamma'na. Ambe' mamase lan kadatuan suruga, rangimokan te massambayang. Belanna sae kisorong, ma'tete lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang panglalan kasalamaranki. Amin. Rampo indemoto tu kamenombanta lan te melambi' totemo, tapantan-pantan umpogau'i tu pengkaranganta lan te melambi' totemo napassakkeki' Puang. Salama' melambi', Shalom.